Hah? Tapi basuruah ambo mancaliak lampu tadi. Irit bahan bakar, sporty. Ah, yo tampilan anak muda bana lah. Cep. Hah? Dima tampek bali oto tu? Tulisan lai tu Toyota. Ini nasabah atau bagaimana? Ah, cobalah ditanya aja dulu. Selamat siang, Pak. Pak, numpang tanya, Pak. Mau beli mobil Toyota di mana ya, Pak? Ambo sadang mancari ko, mah. Eh, mandeh tulisan se Toyota Intercom, mah. Ambo mancari urang awak bantuak iko bana, mah. Cari sales, Pak? Iyo. Ah, di sini, Bapak. Ah. Wah, saya jadi sales. Bapak jadi. Ada yang bisa dibantu, Pak? Dengan Cecep, Pak. Bapak, pandemi. Oh, iyo, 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 iyo. Bayo, yo. Kalau memang Bapak benar mau beli mobil Toyota, bukan di sini, Pak, tempat masuknya. Ini tempat delivery. Masuknya dari depan. Oh, itu. Berarti ko pintu sampiang ko? Bener, Pak. Silakan, Pak. Mari, Pak. Nyo a promo kini ko, Cep? Apo aniang sini ko? Ambo tu nio oto yang irit bahan bakar, sporty. Ah, yo tampilan anak muda bana lah. Cep. Hah? Kama pai colak tadi nyo? Eh. Eh, bialah lai. Iko oto yang ambo cari bana ko. Gagah. Langsuang sajo lah masuak dalam lai. Pak, Pak, Pak. Pak. Eh. Mohon maaf, Pak. Ndak, ambo ka bali oto. Iya, ada yang bisa dibantu dulu, Pak? Ka bali oto. Ya, ya, cek suhu dulu ya, Pak, ya. Nah. Baik, Pak, suhu Bapak normal, 36,3. Mohon cuci tangan dulu ya, Pak. Sesuai protokol kesehatan, Pak. Oh, iya. Cuci tangan mah surang. Oh, nyo agiah makan di dalam tu berarti mah. Cuci tangan baru makan. Nyo bahayo intercom ko. Rancak, pelayanannyo rancak bana. Oto se alun tantu babali lai. Kalau lah disuruah awak makan. Aja awak makan. Alah, Pak. Makasih ya. Pak Haji Badir. Wih, astagfirullahaladzim. Kama lah ilang tadi? Oh, iyo. Lah, ambo caliak-caliak ka balakang tadi. Cecep lah ilang. Mutar. Oh, baputar. Tu dari ma tadi? Ado pintu sabalah lai. Ada, Pak. Silakan, Pak. Iko yo. Boleh, Pak. Ko mobilnyo, Pak. Oh, rancak yo. Iko a oto namonyo ko, Cep? Ah, iko yang oto Toyota Raize kecek urang tu, Pak Haji Badir. Oh, gagah yo. Ah, gagah. Model grillnyo, Pak, alah trapezoidal. Oh, bantuak oto balap yo. Cubo Pak caliak lampunyo. Manga kok nyosong lo muko ka lampu samo Pak Haji Badir ko? Pak, Pak. Hah? Pak. Tapi basuruah ambo mancaliak lampu tadi. Iyo, Pak. kasih ambo tu, Pak, mancaliak betapa mengagumkannya lampu Toyota Raize ko. Iyo, iyo. Gagah, gagah, gagah. Nyo apo kalabiahan lampu ko, ko, Cecep? Sampai basuruah lo mancaliak lampu tu ko. Lampu ko alah menggunakan teknologi LED headlamp, Pak. Tampilan velgnya sudah alloy, Pak. Ground clearance-nya, Pak, cukup tinggi untuk sekelasnya. Tampilan belakangnya sudah dikombinasikan dengan lampu LED, Pak Haji Badia. Iko alo model bemper balakangnyo ko, Cep? Petak-petaknyo. Iko ko namonyo square bumper corner, Pak Haji Badia. Babayo lo istilahnyo yo. Oh, yo padih, padih. Mantap. Pak Haji, kamarilah Pak Haji dulu. Nah, silakan. Tunggu, tunggu sabanta lu. Ambo ka mancaliak ka anak ambo, selfie wak dulu, baliak oto ko. Baik, baik. Mantap bana. Nah, masuklah Pak Haji ka dalam dulu. Buliah? Buliah. Pak, kaki dulu, Pak. Baru kaki. Gitu, Pak. Oh, model itu caro naiak oto. Iyo, Pak. Kaki dulu yo. Kaki. Dulu. Oh. Iyo, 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 iyo. Sebentar ya, Pak. Naiak oto se pakai caro. Oh, yo gagah otonyo ko. Banyak ado tombol-tombol ko yo. Iko a guno ko, Cep? Ini namanya steering switch, Pak. Setirnya sudah material pabrik, Pak. Cep. Ma tampek kunci, Cep? Nah, ini dia, Pak Haji Badia, kelebihannya. Hah. Kita sudah menggunakan start stop engine. Jadi tinggal tekan-tekan tombol aja. Oh, maiduiknyo takan se, lagi. Takan se ko maiduiknyo. Benar sekali, Pak Haji Badia. Oh, iyo, iyo, canggih, canggih. Eh, baa ko? Ya, aman, Pak Haji Badia ko? Aman, aman. Pak. Aman, aman, aman. Baa, Pak Haji? Ah, kalua awak lah, kalua. Baa ko, Pak Haji? Ambo kalau lah katuju jo oto ko, bantuak iko ko, bantuak iko, Mama. Rancak, apo se? Capek lah, pasan lai, pasan. Oh. Pasan lai. Bagaimana, Pak Haji Badia? Rencananya Pak Haji Badia ingin membeli cash atau kredit? Ambo kan urang kan pebisnis. Ya, Pak Haji. Daripado cash, rancak ambo putar untuak modal lai. Betul. Bagaimana menurut Pak Haji Badia? Sudah deal ya? Tantu lah, deal. Tapi easy deal tadi. Oh iya. Ah, lah. Lagi dong. Lah, capek lah, tulis lah, tulis lah. Baik, Pak Haji. Ah, Cep. Buliah ambo bayia jo chip? Action. Iko a oto namonyo ko, Cep? Jadi oto apo ko? Ya, Pak Haji Badia. Jadi ini namanya unit Raize 1200 cc. Oh, Raize ya. Ya, tipe G. Eh, tadi lu bertanya ke Bang Ipap. Bang, iko 1200 cc tipe G kan? Action. Baa kok nyo osong lo mungko kamu ka lampu? Ulang, ulang, ulang. Nah. Action. Pak, Pak, Pak. Pak. Eh. Mohon maaf, Pak. Ndak, bukan bali oto. Iya, ada yang bisa dibantu dulu, Pak? Kan bali oto. Ya, ya, cek suhu dulu ya, Pak, ya. Nah. Baik, Pak, suhu Bapak normal, 36,3. Mohon cuci tangan dulu. Action. Dengan Cecep, Pak. Oh, yang dulu. Ndak natural.